Matsaw gumgun daju hpan ningsang madu nyet kau ai hkungga hte hkap la ai hkungga hpa baw shai nga a ta? Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 4 kaji 7, Kasa laika daw kaba 4 kaji 12 ni hpe hti na nngai. Nang kaja ai galaw yang gaw myi man hpaw lu na n rai ni? N kaja ai nang galaw yang chyawm gaw, yubak gaw chyinghka makau e makun hpum nga ai, dai gaw nang kaw kanan mayu nga ai rai timung, dai hpe nang up lu na rai ndai, ngu nna tsun wu ai. Shi hta shaje hkye hkrang la ai lam n nga sai. Anhte hkye hkrang la kaw du lu na matu, sumsing lamu a npu shinggyim masha ni hta jaw ya ai amying ningsang shaje kanang mung n nga sai, ngu nna htan wu ai. Hkristu hta tsawra ai hkawp myit su ji nban yawng, ngwipyaw kabu gara ai Christmas ten rai nga u ga. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 4 kaji 1 kaw na 8 hta, Kain Abela yan nau a hkungga nawng jau lamang maumwi hpe mu lu nga ga ai. Kain gaw yi sun galaw ai wa re ai majaw, ga na n tsi nai si Karai hpe nawng ya ai. Rai tim, shawng ngai n si shing n rai ja kat htum, kaja tsawm htap htum n si nai si ni re lam gaw n mu lu ai. Abela chyawm gaw sagu rem wa rai nga ai hte, shawng hkrat ai sagu ni hte sagu sau hpe la sa nna, hkungga nawng jau ai re lam ka da nga ai. Karai Kasang gaw Kain a hkungga hpe n hkap la ai, Abela a hkungga hpe hkap la ya ai. Kain a hkungga gaw ga na n si nai si re majaw shing n rai, sai n rawng ai majaw n hkap la ai nga nna n tsun nga ai rai tim, kaja ai hku n galaw ai nga na tsun ai hpe mu lu ai. Hebre 11:4 hta gaw, kamsham ai hte Abela gaw Kain hta grau kaja ai hkungga Karai Kasang hpe nawng ya wu ai, nga nna ka da ai. Bai nna dai aten gaw myit masin ladaw she naw re ai majaw, Karai Kasang kaw gara hku sit shang nna, gara hku hkungga nawng ra na ngu ai jaw jau tara n lu shi ai ten re. Hkungga hkap la n hkrum shi tim, bai sharai na ahkang jaw ya nga ninglen, myit n sharai ai sha, Karai man hta pawt myi man hten ai hte, kanau Abela hpe asak dan kau ya ai ni hpe yu yang, Karai Kasang kaw sit shang ai Kain a myit jasat jasa n jaw n kaja ai gaw dan leng nga ai. Hkungga hkap la hkrum ai Abela gaw, sagu rem ai wa re ai majaw, Hkristu a kumla shingna rai nga ai. Shawng hkrat sagu hte sagu sau, sagu sai hkungga ni mung Hkristu hpe kumla tai ai. Karai kaw sit shang ai kamsham myit masin a jaw mung, grau kaja ai hkungga tai wa sai. Lahta na, ginlam masum hte gaw Karai a ra sharawng awng hpa hkrai re. Miwa ni a prat dingsa laika kaw, sagu ngu ai laika hkum hte ngai ngu ai laika hkum lawu lahta gumhpawn da ai hpe, i ngu nsen shapraw nna, dinghpring ai ngu ai laika hkum tai nga ai. Lachyum gaw sagu kasha a marang e sha ngai dinghpring lu ai ngu ai masa re. Kain Abela hkan nau gaw mungkan sha ni hpe gawng malai tai nga ai hte, shan nau a hkungga nawng jau lamang mung, mungkan sha ni Karai hpang de sit shang ai mahkrun ladat ni hpe htawng madun ya nga ai. Hkristu a mying ningsang npu kaw n re ai hkungga yawng, shakut shaja ai lam yawng, nawku htung ni yawng, Kain a hkungga hte sha bung nga ai majaw, hpan garai nyet kau na re. Hkristu a mying ningsang hte chyoi pra ai sai gaw, kamsham ai ni a matu, Karai man hta, Abela a hkungga hta pyi grau hpring tsup nga sai hpe, Hebre daw kaba 9 hta mu lu nga ai. Karai Kasang a matu hkungga ni hpe myit yu yang, Hkristu shangai wa ai ten hta lamu kasa ni gaw mahkawn yu ngwi hkungga sak jaw ma ai. Hpaji rawng ai ni gaw aja lawban hte mura sak jaw ma ai. Dai hte hta na, mura sha pyi, la wa ngan langai mi a laning mi na, hkatum jahpu ram manu rai nga ai majaw, masum ning ram mahkawng yang she mari la lu na re. Dai ni na anhte ni sen mun mi lu su yang, sen 5000 hpe kabu gara shiga hte sasana magam a matu sak nawng lu sai kun? Hkristu hpe hkap la kamsham jang, Karai a kasha aya lu la ai lam, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 1 kaji 12 hta ka da nga ai. Hkristu a mying ningsang dazik kap ai rai yang, ga na n si nai si sha n-ga, yubak kap lai sai shinggyim masha du hkra, mara raw dat hkrum ai hte, Karai hkap la ai wa tai mat sai. Na la hkam la nga ai hkum ngau langai hkrai hpe, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang grau nna jahkawn jahkrang shakut shatsup let, shaman ya nga u ga, bai hkrum tsup ga.